Azul, azul, akka tettwalim, teɣreq la gare routière, neɣ l'ancienne gare routière n Tizi Wezzu, temdint n Tizi Wezzu, s lɣaci i d-yerzan s waṭas ɣer wemkan akken ad d-ḥeḍren aɛezzer d ccna akked unaẓur Murad Gerbas. Aṭas n lɣaci i d-yerzan, ulac, yeɛni, imekwan bac ad yesɣimit. S ibeddi, nezzeh s ibeddi. Kul yiwen amek, ruḥen-d en famille diɣenni, wwin-d igerdan, wwin-d aṭas n lɣaci d-iruḥen. C'est gratuit, bien sûr, c'est la DGS i organizin. Akka d-tettwalim, iqwa lɣaci, newwi-awen-id ttṣawra akkit uɛezzer-agi n yiḍ, ad tent-id-nesɛeddi mbeɛd di Kabylie News Télévision. Tanemmirt-nwen, ar tufat.